Mama, ine, sudere si ara i umah bewene, kite lanjut mien dialogte, kuingeten ku kite bebewene, judul si kite cerakan kelam ni tentang menghadapi tahun ajaran baru. Ini nge gati sebenarnya kite cerakan. Karena hana? Karena ini ke memang merupakan ingeten, merupakan ulangan. Karena hana? Karena hana pe si male kite cerakan lagu geh kene Ibu Hayati nene, ini adalah pada masa seni adalah krisis moral. Arti krisis moral negara ni ianggap nge hana, semua kejahatan-kejahatan itu memang nge melekat i wan ni diri ni generasi, tidak hanya generasi muda tetapi juga generasi-generasi tua. Kena oya kite hanya bisa mempersiapkan kin generasi muda ente kusi we turah munuat pendidikan, apakah memang solusi atau seni si buet ni masyarakatte dele we menjadi atau mayo ke sekolah agama menjadikan pilihan yang terbagus. Mungkin secara moral nguk kite katakan betul. Tetapi mungkin dari sisi lain, apakah memang kemajuan ni negara, kemajuan ni dunia ini akan bisa terjawab urum problema-problema si hadapi masyarakatte seni? Kena oya mungkin geh kene Abang Ito ne, i umah sekolah e gere uke jurusan SOS. Ya, lebih banyak berbicara tentang kune sebenarnya, berbicara tentang teknologi, berbicara tentang ilmu pengetahuan alam, sains, ke beta Abang Ito ge. Jadi ini ara roa sisi sebenarnya si turah menjadi pilihante i wan murip kin generasi mudente kin anakte. Si jelas kite kekanak ni bebewene turah sekolah. Karena hana? Karena ke memang gere sekolah kite menjadi orang yang terbelakang. Jadi generasinte atau keluargante menjadi jema bodoh, kemudian ike nge jema bodoh biasa akhirnya kin ike bahasa Gayo kin temulung jema, ke beta ge? Gere gune jema, ini kan menjadi problema. Kena oya memang marilah kite siapkan generasi-generasi mudente untuk menghadapi hana si male terjadi yang kuarap nikahe, kusi turah kite sekolahan dan seterusnya. Boh mi ku Ibu Hayati, tige mi Ibu Hayati ge. Arti ketika kite berbicara ni ne, ike geh kene Ibu ne ke arti pilihan-pilihan si selama ini nge ianggap bagus lah. Arti perlu kite apresiasi bahwasanya jema-jema tue nge menyekolahkan anake ku pesantren, ari sisi lain pe betul memang kite engon arti pengetahuan lagu si pengetahuan dasare si selama ini kite pe merasa susah ke bahasa ge. Ya. Arti ketika bahasa Arab kite nge turah nunge mengune ke Abang Ito, ke bahasa Inggris, turah ini akhirnya kite gere mu identitas. Kena oya perasaanku nge jeroh langkah oya. Kemudian, ini ara problema Bu Hayati. Li pedeh kekanak-kekanak si pesantren ni lagu si kucerakan sine bewene jema tue ni karena terih. Arti karena terih wan masyarakat sana terjadi atau i umah gere terajar we sehingga ayo ni ku pesantren. Oya kune Ibu Hayati munengone juga Bu Hayati? Jadi menanggapi persoalan-persoalan kekhawatiran jema tue, ya wajarlah sebagai jema tue harus khawatir we. Ya. Karena pada dasarnya kite menghasilkan manusia unggul ni, unggul dalam arti fisik dan mental spirituale seimbang antara ilmu duniawi dan ukhrawiyah, dis ni, dis we. Jadi, gere nguk semelah-semelah. Ya. Misalnya lebih condong kepada sains tapi meninggalkan agama, tapi we beriringan. Ya. Ketika kita memilih, menengon ku anakte yang berminat melanjutkan sekolah ke berbasis sains atau ku IPA, jadi kite osah pendidikan tambahan, apakah di luar jam sekolah untuk kati anakte nguk belajar agama. Jadi enti taringan, enti melulu hanya sains. Nah, padahal sains itu adalah ada bukti nyata kekanak menimba ilmu pengetahuan untuk mendekatkan realitas kehidupan duniawi itu untuk menemukan siapa sebenarnya sang pencipta. Ya. Nah, jadi ari ilmu sains ni bahwa le jema lebih tekun, lebih taat, dan lebih realistis menghadapi bahwa semua yang diciptakan dunia ini gere tiba-tiba, gere hanya sia-sia dan tidak begitu saja, tetapi ara yang maha superpower yang menciptakan semua alam-alam ini dari yang besar sampai yang sekecil-kecilnya seperti atom. Nah, jadi demikian juga, misalnya kita lebih condong ku ilmu agama, taring ilmu sains pe, tapi anak gere jeroh. Jadi menghadapi masa 4.0 ni, jadi kita harus cerdas-cerdas. Karena orang tua pe atau anak-anakte ku arap kahe, we menghadapi tantangan-tantangan yang lebih sulit dibandingkan sekarang daripada seni. Jadi, oleh sebab itu, orang tua harus jeli dan lebih cerdas untuk memilih hana si jeroh kin pendidikan anakte. Kemudian sekolah-sekolah si nguk iayuie. Enti arep nge sekolah, harus sekolah jema, sekolah kite, run jema, run kite. Le kekanak si gagal, we berhasil atan sekolah karena salah memilih jurusan yang tidak sesuai dengan minat urum bakate. Nah, bahkan orang tua, kom ayo kini, ara sebuah doktrin atau pemaksaan dari orang tua bahwa ko turah sekolah lagu nini, ko turah sekolah lagu ama, ko turah sekolah lagu ine, ko lagu ama kulmu. Nah, padahal setiap anak itu memiliki, ara istilahnya dalam psikologi, individual difference. Jadi, anak itu memiliki keahlian, bakat, minat masing-masing. Gere deh urum jema. Boleh jadi we, hana, ahli, ingin we teknik, tapi teknik hana, boleh nume teknik arsitek, mungkin we teknik mesin, teknik industri dan sebagainya. Jadi, kedokteran pe bese, we ara spesialise kedokteran anak, misalnya dokter anak, dokter hewan. Tapi kite paksa hana tidak dokter hewan. Oh, ya, kucing mukus sekolah ni, nah. Padahal, jadi orientasi ni orang tua ni tirtu mujengkali anak seolah-olah semua pekerjaan itu diukur dengan uang. Padahal semua rezeki nge iatur oleh Tuhan, bahwa biar pe we ahli hana mengurus kucing. Nah, keme di Banda Aceh ni nge mulai anu, kedokteran hewan, mengurus-ngurus kucing, ara kucing-kucing peliharaan. Nah, jadi enti mi terih ama-ama ine-ine, kusi bakat ni anakte, kite hanya mendukung, memberikan dorongan, kune melengkapi kebutuhan pendidikan anakte, kati ara keseimbangan antara ilmu dunia dan ilmu akhirat. Berarti ara anu, Bu Hayati, ke arti ke kite engon lagu geh kene Ibu Hayati ne, arti ke ini, jema tue ni pe di samping anak nine mubetih kire-kire hana kusi arah si male ibuet ne, ke beta ni ke? Arti we turah-turah paham lah ketika aku sekulah kini, kahe hana kahe masa depan ni, atau dan seterusnya kahe. Tetapi juga di sisi lain ke jema tue ni ke? Arti jema tue juga harus cerdas ke kite, ke bahasa kite ni. Arti harus turah mampu menggambarkan kune keadaan-keadaan ari ni karap. Keadaan ni zaman ni, keadaan ini turah igambaran ku kekanak, sehingga ketika kite pilih umpamanya atau kite beri saran we sekulah kusi, akhirnya we paham akan pilih ni aga. Ini abang itu mungkin munengone kune arti kini peran ni jema tue ni, Bang. Arti ke kite selama ini mungkin aku pe beta, mungkin abang itu termasuk Bu Hayati, kite ni lebih dele sebenarnya perasaanku kite becerak ni si penting kekanak ni sekulah. Iya. Oh ya, si penting we sekulah. Lalu umpamanya baru nomor 2 kusi pilihe. Kusi pilihe. Sebenarnya perasaanku ke nguk ken pe ibalik ini ari ni karap ni juga, hana ipilihe. Itu daripada umpamanya salah pilih ke nguk ken enti. Tapi kite ni gere, si penting sekulahnya balik kusi. Puren ke baru, ini ke mubalik ini, cuba Bang itu munengone, cuba Bang itu. Memang ara kerumitan ke, arti anue lagu ini, tapi kenyataannya lagu ini, kira-kira. Ya. Padahal Quran pe lagu noya. Hana ti umpamae Tuhan mengune ku, artinya, malaikat ngune ku Tuhan, ke? "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima." Ya. Ke malaikat yang ngune. Sahan malaikat ni ke makhluk ni Tuhan, kan? Iya. Cuma Tuhan pe wan kerangka oya ijawab oleh Tuhan. Iperin Tuhan, "Qala inni a'lamu ma la ta'lamun." Jadi sebenarnya banyak hal kita belajar turah merujuk ku Quran ni. Arti memang Tuhan a, ya lagu noya Tuhan ni. Ku Rasulullah pe Tuhan berselawat bah. Ke ayat nume, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Kini, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Ya. Hana maksud ni ayat ni ke arti Ya, kite ini kuarap turah ini kin landasan perasaan kula. Ya. Arti kite nengon kin kekanak ni we ara potensi, ya kite taring, kite jorong kusi we anu minate. Terkadang minate ku nuklir, hana salahe? Umpame lagu Profesor Yohanes Surya. Secara dasare cuman D3 we i UI. Tapi begitu mayo ke S1 ni UI ya, akhire S2 sawah S3 i Amerika, baru betih Amerika. Ini jema si cocok i NASA. Boh. Tapi, oh ya, kenyataan nume ini tu. Dan we nume jema, arti Prof Yohanes Surya nume anak orang kaya. Tentram, dan renah pangkate, dan we terbuka anu, arti sedere apa adae. Nah, tapi karena potensi-potensi lagu ini, jema tue ni arif dan bijaksana mengarahkan kekanak ni, sehingga pendidikannya sawah maju, mereka. Ya. Dan oya si arti kite ini kuarap, ya, selain kite becontoh tentu ya, ara jema tuente si ngejeroh mengarahkan kekanak ya berhasil, gere ke. Ya. Nah, juga ya, nakal kite, arti enti lagu bahasa ni Bu Ayat ini. Run jema run kite tunung. Iya, oh ya, ke model oya ke rumit kite ya. Arti kite memang ini murip ni pilihan, kusi ni. Dan arti ke secara i kite sebenarnya ada tepe anu, gere pane te nyedere ku ama, ku ibinte. Tahu ya, kukil ku ibi nguk besene nguk ini tu. Dan ari zaman pe lagu. Cuman arti kesulitnya juga ara umpama lagu tetuente. Ini kin male kin pemen ni padahal. Ku ibi padahal bohe male gunene. Tapi cuman lagu noya lah mungkin anu itu. Tradisi. Unik lah. Cuman arti khazanah-khazanah si lagu ini, arti nguk kite pelajari dan kite engon dan mudah-mudahan ike kite tunung murum-murum dalam artian ya bersih jujelan kite, bersih. Enti bahasa ni lagu ling ni Pak Mursid Minusra. Enti bersih rumelan kite, bersih jujelan kite. Kebahan ayat tu, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Oh ya, ini perasaanku, ya. Jadi, mama ine-ine sudere si ara umah bewene, aku ingetin ku kite bebewene, judule nge ara i layar kacante. Mungkin ara rencana si munelepon ku kite, tetap kite nampin karena memang diskusinte baru mujadi gure ketika ara informasi-informasi si ayu ari kite-kite si umah. Karena mungkin di antara kite si umah, aku yakin jema-jema tue si umah nge dele si nge berhasil mudidik kanake, nge mujadi jema, perasaanku kiet-kiet oya turah kite bagi. Karena dele ilen generasi-generasi mude, saya ini si mukekanak kucak, ku betani ka. Arti kadang-kadang we bimbang mengenai kin hana de kekanak ni lang ho, kune de cara mudidike. Ini kadang-kadang kite wan dunia lagu kene abang itu nangan ini zaman milenial. Kite ni lahir wan zaman tradisional tengah i kampung sana. Jadi berhadapan urum zaman ini, lalu kekanak i lingkungante, i wan keluargante berpikir lain. Sehingga membuat kite sebenarnya menjadi susah, hana de si turah kite bueten dalam rangka mudidik kekanak ni. Kemudian juga geh kene abang itu ne bahwasane sebenarnya fungsi ni jema tue kusi male arahan kekanak ni menjadi sangat penting. Hana kati? Karena memang paling kurang jema tue nge dele si betih, ya kan, Bang, itu kan berdasarkan pengalaman yang nge naru umure, lagu kite nge berumur 40 tahun, berarti nge kite cam murip ni 40 tahun, sehingga kuharap nge nguk kite ukur sebenarnya, walaupun oya gere pasti, karena memang ukuran urum zaman ni kadang-kadang oya tetap berubah. Kena oya mama ine-ine sudere si ara umah bewene, nomor telepon si nge ara i layar kaca tetap munampin kite-kite si ara umah bewene menjadi bahan informasi, menjadi bahan sehingga ari ni kuharap ara istilahe mengurangi ke, hana ya? Pengangguran. Mengurangi pengangguran dan mengurangi kesalahan. Karena hana? Karena sebenarnya lagu geh kene abang itu ne bewene denie ni iciptaan ni Tuhan ke kin kite. Tergantung sebenarnya hana alat, hana ilmu si kite gunakan dalam rangka mengolah alam. Tidak ada lain kecuali memilih perguruan tinggi, memilih sekulah si jeroh, si nguk kite menghadapi kune keadaan alam. Nume alama sendiri, tetapi juga dalam ilmu sosial ne ke kite berbicara tentang jema ge. Jema si nguk kite peragihi, oya pe menjadi lahan hidup sebenarnya kin kite mi. Boh mi ku Ibu Hayati, Bu Hayati ge. Ini ke ketika kite berbicara lagu geh kene Bang Ito ne, peran jema tue ni sebenarnya penting. Tetapi kadang-kadang i masyarakat te memang gere kite salahan pe karena sibuk i, mungkin jema tue te beluh soboh ulak iyo mungena rejeki, beta ge. Kemudian dan seterusnya, sehingga komunikasi urum kekanak gere dele. Apalagi ara prinsip-prinsip sebenarnya wan masyarakat Gayo, bie ke nge beluh ku banda ni, nge anggap pe. Sawah kini apang i renye kin diri, sanah begitu kahe ulak sudah we ami we ngone. Sehingga dele ke, hana, kecolongan-kecolongan i wan ni, hana, i wan ni masyarakat tu. Cuba Ibu Hayati munengok kune masalah-masalah si lagu Ibu Hayati. Jadi, le si nge kuhadapi masyarakat, terutama urang Gayo, ini fokus ku urang Gayo mulo. Ya. Karena oya daerah te, urang te. Ya. Jadi, biar pe ara Takengen atau Aceh Tengah, pake dele mungune ketika menyambung, aku anakku ni kena ke kini, tapi aku gere sanggup biaya. Ya. Jadi kuosah, hana? Kiat. Kiat atau terobos-terobosan, kune kati nguk anakmu tanpa 0 rupiah. Ya. Hana ti, ini ara pengalamanku, pengalaman kami sara keluarga. Kebetulan kami bewene anak yatim lah. Tapi alhamdulillah nge roa doktor. Doktor. Nah, alhamdulillah onom ini berhasil. Berhasil menempuh jalur pendidikan tinggi. Jadi, karena datan keluarga, le kite engon anak-anak si susah, tapi berprestasi. Ya. Tapi karena ketidakmampuan atau ketidaktahuan orang tue, menyebabkan anak ini gere sekolah ne. Kune male aku gere biaya. Ya. Jadi, ara beberapa keluarga Takengen, jadi kukini mudemu ku Pemda Aceh Tengah, tos suret. Alhamdulillah berhasil sampai selesai, seni nge selesai Medan. Sekolah i si kena nguk kena ku. Tapi inget background ni si, ari si. Ya. Ike ari Takengen, beluh renye ku Pemda. One ara tempat-tempat pos-pos anggaran si untuk kin urang-urang si gere mampu. Ya. Jadi, urang Gayo te ni apakah tertutup ataukah kemel untuk meniru? Wah, prinsip meniru, wah, memang nge prinsip urang Gayo gere berani, kemel meniru. Jadi, termasuk bahwa urang Gayo yang ara i Banda Aceh ni. Misalnya, we berdomisili Banda Aceh, we ara pos anggaran ari Baitul Mal. Ya. Misalnya, apakah yang melanjutkan ku SMP atau ku SMA atau ku perguruan tinggi, bahkan sampai S2, ibiayai. Ya. Jadi enti mi terih kena ku. Dan alhamdulillah sudah berhasil. Berhasil untuk mendapatkan dana-dana si lagu noya. Jadi, kuharap ku ama-ama ine si ara potensi anake, enti kemasen i umah. Ya. Enti we sampai menganggur, gere sekolah atau putus sekolah. Ara pos-pos anggaran, diskusi kite. Jadi kena ku pos terbesar ni urang Gayo i Sekala. Di mana informasi, pusat informasi kena ku. Jadi berbagai macam model atau hana informasi ara i one. Jadi termasuk menyekolahkan anak. Ya. Kalau mau sekolah ini guru ara i one, kepala sekolah ara i one, kena ku. Bewene ara i one. Dosen ara i one, profesor ara i one. Jadi enti mi terih, jadi berdiskusilah kite. Enti gingen diri atan keterpurukan. Ya. Aku mane sedih ara urang Gayo, bahwa anake undangan ku SMA 1. Tapi karena gere mampu, gere mampu menyekolahkan anake, transport i kahe kupikir ibu kene. Nah, jadi ini karena we gere terbuka. Ya. Gere terbuka dan gere ara informasi-informasi untuk tempat pengaduan ni. Padahal ike kami tek-tekan urang Gayo, ike kin transport ya, kurasa sanggup kami. Ya, jadi enti mengurungkan diri bahwa kite bersama, kite urum-urum menyekolah ni anak generasi mude te. Yang penting anak enti berpengaruh. Bahkan ike kite gere sekolahan, we mungkin akan depresi, ya, melakukan, hana? Kejahatan lain. Kejahatan-kejahatan lain, pergaulan bebas, narkoba dan sebagainya, peluang-peluang si kone lebih berbahaya mien daripada kite gere kite sekolahan anak te. Jadi beta kira-kira. Artie ke ini ke mungkin ku kite-kite si umah bebewene, urang Gayo pada umume, sebenarnya kite ara tradisi si kadang-kadang kite menganggap gere penting i wan murip ni, padahal sangat membantu, artie diskusi. Artie membuka diri, ke? Membuka diri, artie gere turah jema kaya, isedere diri kaya. Si selama ini kite alami wan muripte ni ke karena kite mu ilmu kati berani cerite. Karena kite mesen baru kite berani bercerak. Padahal ke nguk kite balik ya. Arni karap karena kite memang gere kite betih, jadi kite ngune ke beta ke. Enti nampin turah nah, enti nampin turah iseder jema, enti nampin turah kite betih jema mesen baru kite anu. Artinya nyan te pe nguk iseder ku jema, karena memang dunia seni dunia terbuka lagu geh kena Ibu Hayati ni sebenarnya gere ara ne istilah gere ara. Artie istilah gere ara, boh miara seni telepon nampak Ibu. Assalamualaikum. Halo, assalamualaikum. Lagu mudengung ya, cukup ulangnya. Halo. Halo, assalamualaikum. Halo. Boh mi, kadang pora mi kahe jeroh, cuba nye mi ini karena ini kite anggap penting lagu cerak oya ne. Ini juga termasuk lah kite ini berdiskusi sin Bu Hayati ke. Artie berdiskusi sin ke dengan arai, dengan anu kadang mengune ibu-ibu ari umah, sudere-sudere i umah, ini kendala-kendala si hadapine kadang-kadang geh ku umah gitu ke beta ke. Geh ku Lekaring gitu, geh ku si gitu. Ini ara lembah arah nah, ara wadah sebenarnya, wadah Aceh TV ini adalah wadah silaturahmi, wadah mengune. Ini ke wadahte sebenarnya urang Gayo punya kesempatan yang luar biasa dengan arai acara Keberni Gayo ni. Kite nguk bercerite-cerite, nguk saling mengune dan saling menyeder. Artie kadang-kadang dele i umah honda gere pake ke beta ke. Boleh jadi honda gere pake i umah, ara jema si sekulah, umpame lagu inine gere mubelenye, boh mi aku nosah honda, ara honda gere pake ni umah ke beta ke, Bang. Enggak, ini sebenarnya dele informasi-informasi si nguk kite bueten dan ini kuperdin ku kite bebewene urang Gayo, inget acarante ni mal. Kadang-kadang kite sulit mengatakannya ku jema, karena sin buetne jema kere kali ya. Lagu kite ni anggap jema biasa sehingga acarante ni perene gere mal, padahal kite ini murip wan hana ni, wan berlian murip, artie acarante ni kite pertahanan kite ini karena ini informasi si nguk kite sederen ku kite bebewene melalui TV ni. Dan ingat, ini menghadapi tahun ajaran baru, kendala-kendala wa ya, mudah-mudahan kite wan urang Gayo enti tenengin. Enti ara anak, oh, anak-anak Bang Ito Nangaro gere sekulah. Hana penyebabnya? Karena uang pembangunan gere ara. Artie kena gere diskusi Bang Ito, Bang Ito. Boh mi Bang Ito, ini ke Bang Ito mi. Bang, ke kite menengon ini, kini ke sebenarnya menjadi hal yang anu ni, hana. Hal boleh jadi sebenarnya kemel, tapi sebenarnya gere perlu kemeli. Karena memang wan zaman seni adalah zaman si memang turah terbuka, sering besederan. Abang Ito munengone, munengon masyarakat kite ni secara umum lagu hana, artie gere terbuka tu lah ni. Hana gere berani lah mengatakannya, dan termasuk kite pe kadang-kadang hana selalu menyembunyikan hal-hal si sebenarnya tidak disembunyikan juga, Bang Ito. Memang artie merubah sesuatu ke rumit ke. Ya. Tuhan ke dediri perene bahwa si merubah anu e manusie. Ya. Nume Tuhan artie. Hana ta Tuhan ke artie ujungnyo hana kusi. Ke ku berhasil, ke kite tiru ku berhasil ke. Ya. Umpamae kite soboh hana artie kite baca kunut, anu, kite baca doa kunut anu ke artie, wa qini bi rahmatika syarra ma qadait. Ya, ike sesereng, ike jamaah biasa, wa qina bi rahmatika. Hindarkanlah kami dari takdir buruk. Ya. Nah, cuman jema karena kata-kata qada ni, gere pahami jema bahwa qada, qadar, disne. Ya. Terima ya pada. Nah, terima. Cuman kune anu e ke turah ara ketier artie. Ya. Sebab kite pe seni umpama lagu kite nge tue-tue ni. Hana artie nge bejodoh ini tu. Ke ara ketier, ara usaha. Ke gere lo anu jadi buet ni, gere ke? Ke gere ara ketir, gere ara ketir, gere demung. Turah pengen si umah, gere ke? Enti nampin turah aktif, ke gere aktif kune menanu ne. Jadi umpame ara hal si gere perlu kemel ni. Boh mi sejep lo, Bang. Boh mi ama-ama, ine-ine, sudere si ara i umah bebewene, geh kene Bang Ito ni turah ara ketir, kena we kite osah kesempatan ku berita komersial si mulai liwet ni.